Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga puso. You are still watching your favorite program, GMA Regional TV Early Edition. Inagyan sang Ilongga nga si Myrtle Sarosa para manginisa ka artista. Balikan ta mga kapuso. Samtang proyekto sinisa Kapuso Network tutukan taman. Si Chika kay Kapuso Caitlin Revilla sa Vista. Kate, good morning! Mga kapuso, sini nga aga makaupod ta ang aton gwapahon nga kasimanwa. Iya iga-share ang iya una nga serye diri sa GMA ang Nagbabagang Luha. Proud gid kita sa iya nga mga achievements. Aton siya kamustahon diri sa BizTalk. Mga kapuso, Myrtle Sarosa. Maayong aga, Myrtle, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hi Kay, and hello sa tanan ng mga Ilonggo na nagatanaw subong. And hello sa inyo tanan na nagatanaw subong sa GMA Regional TV Early Edition. Thank you gid sa pag-imbita sa ako. Grabe, dugay na ko hindi naka-go on sa isa ka camera show na naga-Ilonggo. Hi, kamiss ko gid. Wow, Myrtle, happy gid kami nga makaupod ka subong nga aga. Kamusta ka na? Okay man ako. Syempre upod ko di ang mom ko, ang dad ko, kag ang ako na kuya, diri kami subong sa Manila. Tapos, I'm so blessed din because si GMA, ginhatagan ako bago nga teleserye, ang Nagbabagang Luha. Tapos, amuning akon, pinaka-first na serye diri as a Kapuso. And I'm so excited. Pwede mo maistorya sa amon, Myrtle, kung anong imo mga inagyan para makalabot sa kung diin ka subong. So una, sangga tuon pa ko sa Angelicum kag sa UP, grabe hindi ko gid yan na-expect na mag-artista ako. Kaya before, ang passion ko lang gid is to go on stage, magkanta. Tapos, hindi ko siya naisip na eventually, you can turn your passion into your work. And it happens na parang dreams really become a reality. Sa arap ako nag-star sa May Haro, kag sa Baratak Nuevo. Tanan ng mga Baratak noon, grabe mag-support sa akon. Tapos, pag tanan ng mga Ilonggo, sobrang gid ka supportive. So, as a subong, grateful ako where I started. Kamusta naman ang imo pagkahilig sa cosplay? Paano ini nag-umpisa? Grabe, bata pa lang ko daan, mahilig na ko sa anime. Kay, before daan, isang bata pa lang ko, medyo nabully ako. So, ang ending ko, ang naging thing na pirmi ko ginaobra, kaya hindi ko masyado gakadto sa school tungod kanit nga pirmi ko gatanaw with sa anime. And because of that, parang na-inspire ako na, gusto ko magaya ang ako ng mga favorite nga anime characters. Tapos nag-umpisa lang na, ilog-ilog lang ko sa ilang nga bayo. As sa sunod, nag-spray-spray ako color sa hair ko. Tapos, isa sa mga event na ara sa Manila, grabe, Ozine Fest. Tapos from Iloilo to Manila, ang kinobra ko, nagtipid ako sa allowance ko, tapos nag-obra ko sarili ko na costume. Hindi ko nagkaon 1 month para lang, hindi lang gani 1 month, those 4 months, nagintipid ko, ginangakon allowance, 14 years old pa lang ko ni. Tapos gintabi ko gid para may ara ko sang paobra sang costume kag para makakadto sa Manila. Ginvalue ko gid ang opportunity na maka-cosplay. Tapos ang ara ako dito, the very first time na nag-cosplay ako, na-recognize ako sa isa ka event because of ako lang ang cosplayer na nagkakanta-kanta habang cosplay. So, tungod dito, nagdaog ako kag na-feature sa mga magazine. Ang gin-cosplay ko sa to, si Freya sa Chobits. And Myrtle, we'd like to congratulate you for being part of Nagbabagang Luha. Kamusta? Thank you. How does it feel to be part of the show? Thank you very much. Grabe, it's really a blessing na maging part sa cast sa Nagbabagang Luha. It is a remake of a classic film, and to have the opportunity to play a new character in this film, sobrang gid ko ka-blessed, sobrang gid ko ka-thankful. Naamba ko gani ihatag ko gid ang best ko para makita sa mga kapuso. Kag sa mga Ilonggo naman na nagatan-aw, nigling ato na kapo Ilonggo na kapuso man na si Myrtle.
What kind of role are you going to play here? Ay nako, ano ako din, medyo kontrabida na mabuot. Charot. Ano siya daan, ang karakter ko daan, ex-fiancé siya ni Raver Cruz, aka si Alex. Subong si Alex in the story, may bago na siya si Maita na eventually magiging asawa niya. So ako, mayroon ako lingering feelings na dapat kita sang una nagpakasal galing nangalawa siya. Ang karakter naman ni Mike Tan sa story na si Bien, dito naman ako ma-in love. So may ara ako sa parang there's a little bit of bad and good at the same time sa karakter ko na makita mo gid as a real person. We are so excited na, Myrtle, nga malantaw ka sa Nagbabagang Luha. So now, please invite everyone to watch Nagbabagang Luha. Sa mga tananaw kapuso naton diri nagkatan-aw sa tanan ng mga Ilonggo na nagkatan-aw subo, gusto kamo tanan imbitahon na magtan-aw sa Nagbabagang Luha, malapit na sa GMA. Thank you so much, Myrtle, sa tiyempo nga ginhatag mo sa amon. God bless you and keep safe. Salamat, Mal. Balik sa inyo, Sed and Adrian. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.